Yerba ta krese riba Boneiru. Wak, ora awaseru kai no, tin un yerba no, ku nos ta mir'é tur kaminda. E yama buffelgras. E ta un yerba, e ta manera famia di pega saya, pero e no ta pega. Tur kaminda di Boneiru bo ta haña e yerba ei. E yerba ei no, asina un spat di awa kai, tur bo kura ta yena ku e yerba ei. Nos tin e yerba seka, nos no ta bai plant'é òf kuid'é pa e pa nos bañ'é pa nos bestia. Nos ta bai buska otro yerba djafó ku kiko, tur sorti kos djafó. Bo wònde e buffelgras ei, un spat di awa kai, henter bo tereno ta yen. Wak, ami semper kria bestia a base buffelgras. Mi tin un bèn di tera ei banda ku ora awaseru kai no, ta yena ta yena ku buffelgras. Anto mi tin kuminda pa un aña. Pero e sekura ta dje fuerte biaki ku e no a yena manera mi ke. Mi i mi tambe ta mi tambe ta rekonosé ku ami a hasi un fout grandi komo agrikultor pasobra dikon? Mi a stens riba e awaseru pa e yerba e krese pa mi tin kuminda e hopi aña. Mi no a focus dip pa mi bai planta yerba. Anto awor ku mi a hasi e fout, mi ta rekonosé mi fout. Mi ta kuminsá ku yerba awor. Ok. Banda di kabritu bo tin baka tambe. Komo ta bai ku tur e bestianan ku bo tin? Mi a kuminsá mata tur bestia. Otro siman mi ta mata tur karné. Mi a mata baka kaba. Mi a kuminsá mata tur bestia. Anto ora mi ta kla ku yerba, mi ta kuminsá di nobo. Pero entretantu no tin no tin un solushon pa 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 esaki? Wak, por tin solushon. Por tin solushon. Pero ta gobièrnu mester hasié. Wak, gobièrnu no. Manera mi a tende na Kòrsou, nan a bai Wajira, tin hoy ta bai drenta pa Kòrsou. Pero ta hende gobièrnu a bai. Gobièrnu mester bai papia gobièrnu ku gobièrnu na Wajira kolombiano, papia gobièrnu ku gobièrnu drenta un akuerdo ku nan por bin ku e barku di hoy, anto bende na un prijs barata. Pero Nos no mester bai sinta trobe stens riba e hoi. Ha? Pasobra. Esei ta komprendí. Esei, bo komprendé? No mester. Buska e hoi aki awor aki, gobièrnu mester bai Guajira, papia ku e gobièrnu trese hoi barato pa nos, anto den mesun rosea gobièrnu mester motivá e konikeronan ku ta biba na kunuku ku tin pos kuminsá planta yerba. Pasobra si nos bai stens ku nos ta bai planta nada, nos ta bole bai haña nos den problema ku ora Guajira no por mand'é atrobe, ata nos den problema atrobe. Nos mester sòru siña di e lèsnan aki, kuminsá planta nos bèrduranan, kria beska, hasi nos peskeria profeshonal. No, anto pa no keda stens di otro pais. Pasobra wak, kiko ta pasa? Kada bes mi ta tende tin problema na Antillas, Boneiru, ai, Venezuela ta bin, nos ta bai otro kaminda, nos bai San Domingo. Pero ora bo bai San Domingo, bai kumpra berdura, òf bo bai otro pais, e preis a subi. Bo tin bai paga mas karu. Bo wak, otro bes mi ta tende, mi ta tende, no, pero si nan ta ser di San Domingo ku konai, no mester traha riba e salario. E salario ora e subi, e pais ku ta bende bo e berdura tambe ta subi su produkto. E barku ku ta trese berdura tambe ta subi su flete. E supermarket tambe ta subi su flet, su su konai. Anto bo a keda den mesun situashon.